ushitse muri company il ne faut pas ko ninjira na ivyo nkeneye ko bikorwa bampaye akazi muri Regideso nshitse mwinje muri Regideso sije mvuga ibikorwayo mana ndagusabye impa amafaranga mana ndagusabye impa mariage wese usaba ibibayo mana ndagusabye impa visa ushaka kujahe ushitse muri company nimba harimo ama mission nize kubwira atarageze gufata mission kubw'ikintu kana ko ushaka kuja gukora oh haleluya oh Jesus visa niumva none muri Regideso none baguha visa gute ujejwe insinga zo mu Burundi ubwiza bwawe buhagaze gukurikirana amapoto sanga ko basengera visa ati mana mpa visa ushaka kujahe wakurikirana urutonde ko mu bwami bw'Imana agakiza kabucike mu muryango waraje mu bwami umaze kuza intumbero ni karagakiza intumbero cyari cyo tuzoca dukora tumaze gukizwa Shalom Holy Canal TV turabaramukije cyane gusubira kubana namwe twasubiye guhabwa ubuntu n'umwami wacu Yesu Kristo turashimiye abarongozi bino televiziyo basubiye kuduha akaryo ko gushobora kubigisha kubana namwe rero tufate akanya gato dusubire dusenge data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye cyane turaguhezagiye ingene wamana imbabazi n'ubuntu butagabanije kugira ngo tubandanye kumenya tubandanye guhishurirwa ibijanye n'ivyo dutumye hano mwisi ndagushimiye ko none munsi abantu baza gushirwa hejuru bakaduzwa mu nzira zawe mu izina rya Yesu Kristo no dusenze kandi twizeye amen. Yes, kadusubire dushire ko ikindi kintu ku gice dufise twise Kingdom Promotion canke le promotion du royaume canke ingene ubwami bwateguye kuduza umuntu ingene ubwami bushira hejuru umuntu ingene ubwami bubona ko bijya bintu bimeze neza ivyo benshi bakunda kwita ngo yadugijwe yahawe promotion tuko turavuga rero ingene ubwami bw'Imana bwo buvuga ati uyu muntu vy'ukuri arashizwe hejuru twavyise le promotion du royaume reka dusubire dusome cacete c'urufatiro dufise hano mu Filipi igice ca kabiri ku murongo wa 6 ubona aho yarasanganywe ishusho y'Imana Imana cimwe cyane murazi ko abantu benshi bakunda kuvuga ngo ndi umwana w'Imana nsa n'Imana ni vyiza kandi cyane ndukugoroka kw'Imana ndubwenge bw'Imana ni vyiza iyo ni nature mugabo rero gihatarabamwo fonctionnement muri ico gihe ntibiba birashoboka ko ivyo bintu biba réel biza kuba réel ryari ni gihe uwo muntu ashoboye kugira iki ashoboye kuja muri fonctionnement bibiri vuga ngo abarongorwa namwe mu Imana nibo bana b'Imana iyo usubiye muri Bibiliya zindi zerekana ko ari itandukaniro ryo kuba baby and son umwana mu Congereza nibo babitandukanye mu Kirundi ntibibayo mugabo hajye bavuga ngo abarongorwa namwe mu Imana nibo bana b'Imana no kuvuga ngo nabantu bageze ku rugezo rwa fonctionnement nabantu bashobora kugaragaza Imana mu byo bariko barakora nabantu bashobora kumva ivy'Imana ikeneye gukora abo bantu nabana b'Imana nabana babizigirwa Imana shimwe cyane hano mu Filipi haratwereka ikintu gikomeye cyane Bibiliya iratwereka ngo ubona aho yarasanganywe ishusho y'Imana ntiyumvire yuko ari kuringanira n'Imana ari kintu cyo kumirako mukomeye kubera umwana w'Imana ukomeye kubera ushoboye kumenya icyo Imana ikeneye gutunganya no gutorera inyishu hajya ahantu uri nimba ari kwishure mbega uramaze kumenya icyo Imana ikeneye gutorera inyishu kubera ikindi ngaha igituma dusenga kugira ngo dushobore kumva ivyo bintu ayo maplan n'amaprojet Imana yateguye tutaraza kwisi bene databere biroroshe kumva cyane niko ubutumwa bwiza abantu barashoboye kubukomplika mu buryo bw'ibintu bihenze bigoye cyane haleluya tujye no mu bintu wanashaka byoroshe tuganira ibintu bimenga biroshe abantu bakunda kuyumvira yuko ari byo byumvikana cyane reka mbere kubera Imana doya agakiza mwumvise neza agakiza ni cyo no kwita uruganda rw'ubwami bw'Imana mwumvise neza ndabasigura ikintu kimwe agakiza kari kaje gutorera inyishu byari byarononekaye none icyo byari byarononekaye byari biki hari ikintu cyaje mu isi cyitwa icyaha kimaze kuza mu isi gisa gituma umugambi Imana yari yarateguye udashika mugabo uwo mugambi ntibigeze ukugwaho wagumye mu ijuru ku buzima bwawe Yesu Kristo cyamuzanye yaraje gutorera umugambi icyaha apana ivyaha Yesu Kristo yaraje guhagarika ivyaha yaraje guhagarika icyaha icyaha byasigura iki icyaha byasigura gutandukana n'Imana
Imana kimwe cyane, séparation totale avec Dieu. Mwumvise neza, mu bisanzwe kwangwa n'abantu Yesu navyo hagariza, iyo ni process. Ivyo we nivyo uzodiringana navyo kugira ngo bishobokere ushise wa mugambi w'Imana. Imana nigeze ko ubukene ngo kene ngo guhagariza. Imana kuyeho umuzi cyari iki cyari icyaha. Icyaha kije, Imana nigeze ko urahingwa yakuyeho umuzi w'ingwara. Hama amasami bizoza ku masami niwe uzobizana. Nico gitabo birivuga ngo ngibi ivyamwa vyamuhemu yera. Bisigura ngo bizoza ku masami niwe bijeje. Mugabe imizi. Imizi Imana yari bereda tagicamwa tutabonye umwembe hajya ku masami haje ko mu micungwe. No vyitanye ko kuba gusamara kwa nyine umucungwe. Imana shimwe cyane. Mwumvirize neza. Ikibazo cyari cyahabaye, icyaha cyaraje ku muntu kisa kiramukontrora kimugira ku bushobozi. Imana ije nyerekane gukemura ibintu byinshi. Yesu yarazanywe no gukuraho icyaha gusa. Kubera icyaha nicyo cyabaye akarimbi ko kuzibira umuntu. Mwumvirize neza. Objectif y'Imana yarabonye ko ikintu cyatuma umuntu atandukana naye ari icyaha. Umuntu niyatandukanye n'Imana kubera ubukene. Raba rero ibintu tudiringana navyo mu mashengero uyu munsi rero. Murabwene dutakaza. Imana ndiyaje icyatuma umuntu atandukana n'Imana si ingwara. Oya, icyatuma umuntu atandukana n'ingwara ni icyaha. Imana shimwe cyane cyari sigura iki Adamu na Eva bakoze ivy'Imana babujije. Bagize ivy'Imana babujije. Imana shimwe cyane. Bene data, mwumvirize. Mvuge kino kintu. Umuntu amaze gutandukana ni umuntu amaze Yesu Kristo amaze kugaruka. Harabaye rero restauration. Umuntu arasubijwe muri wa mugambi w'Imana. Mu gicatumye Yesu Kristo agaruka agakiza siyo ntumbero y'Imana, ahubwo agakiza wari umuryango kutwinjiza mu byo twari twaratakaje. Abantu rero benshi umunsi bashobora mu by'agakiza gusa, bashobora mu byaje mu kwezwa. None kwezwa baza ngo bisigura iki? Kwezwa bisigura gushigwa haruhande, kushigwa haruhande kugira ngo umugambi wawe warataka usubire kubandanya. Nico bita kwezwa. Changement de mentalité. Muri yo mentalite uhindura niye, ni mentalite yo kwigarukana wa migambi y'Imana. Kuko kuva Adamu na Eva bakoze icyaha, umugambi wategura umuntu yitwa Brice, umugambi wategura umuntu yitwa Semirengura cyahari. Adamu n'icyaha bakoze cyatumye gusa cyaje mu kintu kimeze nk'akarimbi. Yesu Kristo amaze kuza ico kintu kimeze nk'akarimbi cyaragisenyura. Wa mugambi wo kuri mama Raoul watsigumaho, watsigugaruka. Uno musi mama Raoul Brice bimusabiki, bimusaba gukominya n'Imana. Icyo Yesu Kristo uno musi ikintu gikomeye cyane Adamu yatakaje ni communion avec Dieu. Amaze gukora icyaha ntivyari bigikunda ko asubira gusabana n'Imana. None umuntu asabana n'Imana kubera iki? Ndabereke. Dusoma Abanyefeso, ngerageze kuhaca, kadusoma Abanyefeso igice ca 2 uko 13. Haleluya. Nasaguwe neza uri Canaan TV. Yes. Eka cyatse nce ku masonga basi kuri bimwe Abanyefeso umwanya tuba dufise. Okay, Abanyefeso igice ca 2 umurongo wa 13. Havuga ngo ariko ubu kuko muri Kristo Yesu mwebwe abari kurekera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo Yesu. Imana shimwe cyane. Bene data mwumvirize neza ngo twigijwe hafi n'amaraso ya Kristo Yesu. Ndababaza ikibazo kimwe. Kubera ko umuntu wigiza hafi. Nk'ubu je ndi mu Kamenge. Ugaca telefona ukambwira ati karibu cyane mu Kinindo. Mama Raoul akantelefona akambwira ati ndagukeneye. Ingo ngwino ino mu Kinindo. Nuko abari ikintu ashaka kuntuma no kunkoresha. Kubera ko Imana yatwigije hafi. Quel est l'objectif de la communion? Intumbero yo kugira ngo Imana twigize hafi baza ngo ni iki? Si kugira ngo tume turirimba ngo twigijwe hafi. Hari igikorwa Imana ikeneye kudukoresha. Igituma Raoul nyigiza hafi akampamagara nuko ari ikintu ashaka kuntuma. Icyatumye Yesu Kristo asesa amaraso kwari kugira ngo atugarukane hafi y'Imana. Agakiza niko kabaye umuryango wo kutwinjiza muri company. Muri company rero hari ibikorwa Imana ikeneye ko dukora. Iyo company yitwa Gakiza. Mugabe ibikorerwayo ni ivy'ubwami. Ushise muri company iri mufapa ko ninjira na ivyo nkeneye ko bikorwa.
bampaye akazi muri Regideso nshitse mwinje muri Regideso sije mvugira ikogwayo Mana ndagusavye impa amafaranga Mana ndagusavye impa mariage wese usaba ibibayo Mana ndagusavye impa visa ushaka kujahe ushitse muri company nimba harimo ama mission nizo kubwira tarageze gufata mission kubw'ikintu kana kushaka kuja gukora oh haleluya oh Jesus visa niumva none muri Regideso none bagwa visa gute ujejwe insinga zo mu Burundi ubwiza bwawe buhagaze gukurikirana amapoto sangabone ko asengera visa ati Mana mpa visa ushaka kujahe wakurikirana urutonde ko mu bwami bw'Imana agakiza kabucike umuryango waraje mu bwami umaze kuza intumbero n'ikara gakiza intumbero cyari cyo tuzoca dukora tumaze gukizwa kubera ko umuntu agura igikombe kugira akinywesha amazi sivyo gabene data haleluya umuntu agura igikombe kugira ngo akinywesha amazi none gusiga igikombe nico kikubwira iki uzogikoresha canke n'ikibwira iki uzogikoresha nimurabe rero no musimana bari mashengera ko barabwira imyana ibintu kana kabagene ko ivyo bita imitwaro Yesu Kristo yaje afise umutwaro yaje yatumye Imana keneye kumukoresha yaje ari igikoresho cy'Imana birivuga ngo twigijwe hafi none majambo igikombe cyari mwinjebe naragikuye oh haleluya mwinjebe cyari mu bindi bikombe byinshi mwisi twari mwisi tutagira Imana rurema mugiye Imana kiratwigiza hafi kuko umugambi kana kashaka kudukoresha reka tugarekere hano mukozi Imana Kristo bari kumwe turanezerewe cyane gusura kubana namwe Holy Canaan TV mubandanye mubana natwe turacyafite urugendo rurerure nicyo twita Kingdom Series le série du royaume dukurikirana ivyigwa by'ubwami bw'Imana turizigira neza ko muko murubakwa kandi muko murafashwa n'akanyota dusari gato reka dushimire mu w'Imana mu Imana nzima ko abandanya kubakomenika ivyiyumviro birenge byo tuba twavuze mwarahezagiwe cyane shalom uyu munsi twasubiye kumva ivyiyumviro bidasanzwe ko bijanye na kino cigwa uhezagira abantu bose bavyumvise kandi ububake bakomeze bahagurutse mwindi mpwemi bijanye na kino cigwa na bino vyimviro ubuzima bwabo bananye guhinduka mu izina rya Yesu Kristo amen.